FM 89.1, Radio Universidad. Doctor, ¿qué tal? No, Acá mamá te Hola, cuenta lo que ¿cómo me come pasa. muchos caramelos, así que tenemos que venir para acá. Pero antes que nada, por las dudas, que haya alguien del otro lado que no sepa lo que es el bruxismo, si nos podés contar, Marcelo. Bueno, en forma resumida, el bruxismo principalmente es una patología, o se considera una patología, una actividad parafuncional, o sea, está fuera de lo fisiológico, que consiste principalmente en lo que comúnmente se conoce como el apretamiento de los dientes o el rechinamiento de los dientes. Por decirlo vulgarmente, se da básicamente por una actividad muscular intensa que tiene diversos factores también o muchas etiologías. Está muy asociada hoy en día al estrés, que con esto de la pandemia se vio acentuado. Tuvimos muchos pacientes con esta patología últimamente, y clínicamente se evidencia básicamente, por lo menos, como les decía, estos últimos 2 años, con fracturas dentarias o fisuras a nivel dentario, con dolor a nivel de la musculatura facial masticatoria principalmente, puede provocar también dolores de cabeza, de cuello, de nuca. O sea, es una patología bastante compleja. ¿Y de qué manera se aborda esta patología? Más allá de la cuestión de las placas y estas cosas que hablamos, que seguramente vas a mencionar, porque imagino que si es muscular y si tiene que ver con muchas veces con el estado nervioso, con el estrés, debe tener múltiples formas, ¿no?, de ser abordada. Sí, exactamente como decís. Las placas, digamos, es una de las formas. Generalmente, sabiendo la etiología, porque como te decía hoy, dependiendo de la etiología es el tratamiento. Bien. Generalmente la etiología es desconocida, salvo que sea tratado en forma médica, digamos, por un psiquiatra o psicólogo y diagnostique el estado de estrés. Nosotros generalmente lo que hacemos es tratarlo en forma multidisciplinaria, y la forma de abordar que tenemos como profesionales odontólogos es justamente una de las formas es realizando unas placas miorrelajantes, también controlando la mordida, lo que se llama oclusión, haciendo un control de la oclusión, que tenga una buena mordida el paciente. También se pueden hacer tratamientos a los músculos masticatorios. Hay hoy en día muchos tratamientos con miorrelajantes. Son diversos los tratamientos, pero generalmente se trata de forma multidisciplinaria hoy en día. Marcelo, vos decías que con el tema de la pandemia y el aumento del estrés y demás hay más pacientes que aparecen con esta patología, pero independientemente de esta situación puntual, ¿suele haber casos asociados a determinada edad, determinado momento de la vida en el que aparece? Mira, el bruxismo generalmente se da en el adulto en forma patológica, pero en los niños también se da el bruxismo, pero en la mayoría de los casos es fisiológico, es normal. Los chicos deben generalmente usar, o sea, rechinar o apretar los dientes para desgastarlos fisiológicamente. Esto permite el crecimiento del maxilar inferior y superior. Entonces, en los niños no se suele considerar como patológico el bruxismo. Muchas veces escuchamos a nuestros hijos que rechinan los dientes y nos asustamos un poco, pero en estos casos suele ser normal. Igualmente, si escuchamos esto a los niños, hay que llevarlo al profesional para que lo diagnostique realmente, que sea fisiológico. Porque como dije antes, también puede ser por medio de una patología que esté provocando este bruxismo, pero en los niños no suele ser una patología. En los adultos sí, en los adultos y en la preadolescencia y adolescencia, con el crecimiento del tejido óseo, se da también en mayor medida que bruxemos, digamos. Y en los adultos, más que nada, como decíamos hoy, por cuestiones de estrés, en el mayor de los casos, se da que bruxamos. Yo también, a mí me pasa que bruxo, así que es algo normal, por decirlo así, pero es una patología. Marcelo, hola, ¿cómo estás? Mauro te saluda. Hola, Mauro, ¿cómo estás? Hablaste de apretamiento y rechinamiento. ¿Esto tiene que ver con la gravedad de la patología o depende de cada persona? No, depende muchas veces de cada paciente. Hay pacientes que solamente aprietan y hay pacientes que, además de apretar, también producen este movimiento del maxilar inferior, lo que generalmente se da como este rechinamiento, este ruido en los dientes,
Pero sí, como te decía, depende de cada paciente, depende la etiología a veces, de la patología. Si es un bruxismo diurno o nocturno, puede ser de las dos formas. Claro, eso también te iba a consultar, porque mucha gente tal vez le pasa durante la noche, o a muchos le pasa durante el día sin darse cuenta, ¿no? Exacto, exactamente, sí, sí. Por eso es importante el diagnóstico. Si el paciente nota que bruxa solamente de noche, puede ser también un trastorno del sueño. Y esto se trata también de una forma distinta, con profesionales que se especializan en el trastorno del sueño. Si es diurno, hay que ver justamente el tema del estrés, si toma algún medicamento que pueda provocar el bruxismo. Por eso decía hoy, hay múltiples etiologías del bruxismo, no es una sola. Por eso es importante el diagnóstico muchas veces que sea multidisciplinario. Y el tratamiento más importante, por lo menos para evitar que haya un mal mayor, tiene que ver con la placa. Entonces la placa de descanso, por lo menos para la noche. Mira, la placa lo que evita muchas veces sería las fracturas de las piezas dentarias y puede aliviar un poco el dolor de los músculos masticatorios. No sería por ahí el tratamiento definitivo, ¿sí? Claro. Por ahí, en nuestro caso como odontólogos, puede ser uno de los tratamientos más comunes. También hoy está la aplicación de Botox a nivel de los músculos masticadores, pero como te digo, no es un tratamiento para todos, va a depender mucho de la etiología, si el paciente tiene alguna patología de base que provoque bruxismo, si tiene alguna patología que necesite tratamiento psiquiátrico, psicológico, etcétera, de eso va a depender el tratamiento, pero, como decías vos muy bien, la placa ayuda mucho al paciente para que justamente alivie Claro. los síntomas del bruxismo. Sí, yo estaba contando antes de hablar con usted, doctor, que yo tenía la placa, se me rompió, así que la tengo que volver a hacer. ¿La cubren las obras sociales generalmente estas placas o no? Mira, generalmente no las cubren, porque son tratamientos que están dentro del área de prótesis y muchas veces solamente cubren prótesis totales o parciales. Estos son tratamientos ya muy específicos o especializados y generalmente no las cubren. Y los que los llegan a cubrir no cubren el total. Esto ya por ahí entrando en nuestro ámbito como secretario general de un gremio, las obras sociales y prepagas generalmente no pagan lo que deben pagar los tratamientos odontológicos. Están muy por debajo de lo que cuesta nuestro trabajo. Esto en base a una estructura de costos que se realiza justamente con horarios, con costos fijos, variables, no llegan a cubrir ni siquiera un 50% de los tratamientos en general. Así que las placas Claro, porque te diría no es como, no los cubren. pero en este caso, claro, por eso, no es reconocido tal vez el bruxismo como una patología a tener en cuenta pues, para la el obra plan social, médico digamos, obligatorio, para el plan claro. Exacto, sí, y al ser, como te decía hoy, un tratamiento por ahí multidisciplinario, la placa es una parte del tratamiento, entonces Sí, claro. no es que con la placa se cura el bruxismo, y generalmente, como te digo, hay muchos tratamientos que las obras sociales no cubren y prepagas no cubren, que los pacientes deben abonarlo por fuera de sus planes, pero bueno, creo que eso sería un tema mucho más largo de hablar. Pero no, en este caso generalmente no cubren las placas miorelajantes. Bien. Y entonces, ¿a qué otro profesional, porque vos decías, ¿no?, que es interdisciplinario el tratamiento, pero ¿a qué otro profesional en tu caso cuando recibís al paciente lo derivarías? Y bueno, decía, va a depender primero de la clínica, lo que yo vea clínicamente y la historia clínica, la evaluación del paciente, lo que me comente, si toma medicamentos, cómo es su vida día a día. Se trata de indagar en todo eso para tratar de llegar a un diagnóstico por lo menos presuntivo y en el caso de ser necesario, sí, derivarlo ya a un psicólogo, psiquiatra para tratar la parte neurológica, ¿no? Porque generalmente el bruxismo tiene una etiología del sistema nervioso central, ya a nivel cerebral, digamos. Ese es el inicio. Y lo que nosotros vemos es a nivel periférico ya de los músculos masticadores y las consecuencias a nivel de la articulación y de los dientes. Pero todo se desencadena a nivel del sistema nervioso central. Entonces ya eso es un área médica, en este caso, bueno,
de la psiquiatría, más específicamente. Ya ver si necesita medicarse o no el paciente. Generalmente no, pero muchas veces es necesario y para eso debemos tener la capacidad de trabajar en forma interdisciplinaria. Sí, a veces cuando está la toma de conciencia de que esto no es una cuestión meramente odontológica, sino que hay de fondo alguna cuestión de nervios, de ansiedad, de estrés, quizás ya la propia persona empieza tomando conciencia de esto, alguna actividad, si es por la noche quizás relajarse un poco más a la noche, no escuchar las noticias, no mirar la televisión, dejar el celular, hacer alguna actividad que relaje un poco más, ¿no? Actividad física, vida saludable. Eso quería agregar también. Hoy en día por ahí estamos inmersos en lo laboral, en la vorágine del día a día y nos tomamos un tiempo para hacer actividad física, que es sumamente importante para liberar las tensiones. Actividad física, cualquier actividad física, el tema de alimentación también es importante, alimentarse de forma correcta, saludable. Por darles un ejemplo, esto, lo que está pasando ahora, en menor medida pasó mucho en el 2001. Ahora que estamos en diciembre, una fecha conmemorativa muy importante. En 2001, yo todavía era un estudiante, pero profesores míos contaban de pacientes que perdían todas las piezas dentarias debido al bruxismo que les provocaba la situación del momento. Entonces, digamos, esto comparando con lo que pasó en este momento, obviamente no es lo mismo, pero se ven cosas similares, fracturas dentarias, pérdida de piezas dentarias. Entonces es importante, como bien decías vos, bajar un cambio, tratar de relajarse un poco, tomar medidas en ese caso y, bueno, ocuparse de uno mismo y bueno, hacer actividad física en lo posible también es muy recomendable. Antes de cerrar, un mensaje que nos llega al 15 388 50 89 1. Nos pregunta acá Mariana, ¿tiene alguna relación el bruxismo con los parásitos? Antes se decía que si se escuchaba a alguien masticar dormido era porque tenía parásitos, nos pregunta. Sí, se decía mucho cuando éramos chicos. Como te decía, a ver... ¿Puede ser una de las causas esto también o no? Por eso, muchas veces el bruxismo de forma idiopática, o sea, cuando no encontramos una etiología evidente, se puede atribuir a cualquier cosa, porque es un desencadenante el bruxismo, o sea, es una patología que se desencadena por una situación extra, digamos. Entonces podría ser, no podría descartarlo, digamos, pero bueno, hay profesionales en el área que deberían justamente tratar el tema de los parásitos y ahí ver en conjunto con el odontólogo la parte estomatológica, obviamente, pero podría ser, no está por ahí quizás muchas veces directamente relacionado, pero no lo podría descartar tampoco. O sea, no es un mito de las abuelas, sí, no podemos atribuir todo bruxismo a los parásitos, pero sí puede ser una de las causas. Antes se atribuía todo a los parásitos. Sí. A la cabeza eran parásitos, entonces hoy por ahí la ciencia avanzó bastante para poder identificar mucho mejor la etiología, en este caso de bruxismo. Bien, bueno, ha quedado claro. Mauro, no sé vos que padecés bruxismo, si tenés, voy a estar, alguna duda. voy a estar, yo no rechino, pero a sí me encuentro apretando, también a veces de día, pero me doy cuenta rápidamente y es como que, como decís vos, me relajo, o sea, yo tengo bastante ansiedad, estoy muy ocupado, bueno, todos tenemos varios trabajos. Y no se te nota, mira. Pero bueno, no me estoy haciendo la víctima. Es urgente, arregles tu placa porque sí, puedes tener algún problema futuro. Así que la placa urgente que lo puedas arreglar. Perfecto, pero la placa solo para dormir, no se usa durante el día, por ejemplo. Si durante el día notás que bruxás, tenés que usarla todo el día. Ajá. Acá se te va a complicar. Sí. Igual acá no me pasa, acá estoy como relajado. Porque estás relajado acá, bueno, por supuesto. Mejor. Marcelo, te agradecemos por este tiempo, sabemos que en instantes nada más tenés una cirugía, así que no queremos complicarte la tarde. Muchísimas gracias, ha sido de mucha utilidad charlar con vos. Un gusto para mí también, muchas gracias. Pasábamos por el consultorio de Marcelo Quirós, odontólogo, secretario general del Gremio de Odontólogos de Argentina, especialista en prótesis dento-bucomaxilar. Hablamos acerca de bruxismo, algo que tiene muchas causas, ¿no? Puede ser provocado por muchas cosas. Desde la Universidad Nacional de La Matanza, Radio Universidad FM 89.1. Siempre cerca.